Ni simi chwng phaimani simi borok chwngno nugwi sob somoi kutuk laio. Tipra Motha, hei Motha, sei Motha phungni simi dobra khaina chesta khaio. Aboni pore abo hai khe mang chwng oro tongliya gana o, chwngno police o kutuk noro borok hai kunu khlaiya, borok oro tongo, chwng side o thang tongkha. Tabuk hwnkha khe vote paima logi logi borok bisingo habo ragging khaina bagwi. Aphuru borok phuji rok bai ruphrejak kha, kisa khitarjak kha. Hwnkhe borok chini upor akromon khaina chesta khaio, chwng phaikha oro chini oro Dabusano YCB no borok oro dulai khiklai khipkha, abo pore chwng phai phaikha. Ang sakki tongo. Bono waisa ang kuno dol khai, ang kuno bol khai. Hwnkhe chwng oro abo phaikha, chwng oro chwng obo hai maniya. Chwng tini chwng oro khoroknwi khoroktham phano chwng tini agogwi phainai, chwng bubagrano hamjakma bagwi chwng tini Tipra Motha o chwng vote rimani. Tini oro BJP bai Tipra Motha ni contest only, kuno Trinamool kwrwi, kuno CPM kwrwi. Aboni bagwi borok chwng bai pura birodhi dushmoni wng thango. Chwng abono chwng maniya wngwi chwng khaikha chwng jotono. Tabuk borok sudu chwngno mang dus pai, bwrwi rok bo hino video ta khaidi, hai khaidi, bunani toknani chwngno. Borok sob somoi chwngno bunani mang hinwi tongo. Chwng abo maniya, prosason, police prosason chini phaichungo teibo kaham khe phaitung. Chwngno chuba nangthung. Borokni bagwi borok khe side nawi tongo. Borokni ayang hwnkhe hwnkhe borokno norwi miya chwngno khe jesuk mansa hakchalo noro. Borokni para hinwi. Joto vote dibai khana ole? Chwng to vote rikha. Nini tin bar chwngno yang rukhlai khe. O area 200 kilometer ni baire hinsa chwng 200 kilometer ni baire tongmaya. Phung ani mobile o phone khaikha aro vote rina thangba ang phone receive khaimani. Aboni pore ano borok aro kudi kha, kudi man pore o bongni BJP ni je, bongni polling agent Sumit Pal ano aro kudi o. Vote aro kok sai miya hinwi phiya bo khai kok sai Tipra Motha Prosenjit hai hai hinwi phone khai kok sai tong. Aboni pore oroni BSF bo hinjaka. Nwng khe bini kok sana siya, nwng khe bahai khe kok sai mano oro hinwi. Tini sabung borok dorbar khainai tongo, chwngno bubagra kok kwcharwi tongo, norok dorbar ta khaidi, chwng kharwi mang tongo, chwng dorbar khaiya. Kono mote chwng vote riwi chini polling agent bisingo tongo, oro bwlai tong hwnkhe to chwng to hakchalo tongmaya. Oro nongkhor khe chini polling agent ni osubida wng thanai, chwng bom tlangna nango, chini vote baksa kisa rohorna nango, silda bukha buya safety tlangkha tlangya chwng abo naina nango, aboni bagwi chwng ma phaikha tini oro. Oro chwng phaimani borok chini uporo bikhub wng thango, chwng borok bai kunu kok kwrwi. Chwng borok bai bwlainang kok kwrwi, toklainang kok kwrwi, chwng borok bai kunu khainang kok kwrwi. Chwng sudo chini polling agent ni safety nai chwng oro phaimani. Borok chini uporo akromon khaina chesta khaio. Chwngno wngkor khe chesta khaio, tini oro police rok phai si, abo hai tabuk chwng kisa bachwi tongo.